Los conejos son más interesantes de lo que creen. Vamos a descubrir 3 datos sorprendentes. Primero, los conejos pueden ver detrás de ellos sin mover la cabeza. Eso sí que es tener ojos en la nuca. Segundo, son pequeños gimnastas. Los conejos pueden saltar hasta 3 pies de alto y 10 pies de largo. O sea, casi 1 metro de alto y 3 metros de largo. ¡Increíble! Y por último, los conejos ronronean, sí, ronronean, cuando están contentos. Igualito que los gatitos. Así que la próxima vez que vean un conejito, recuerden que son mucho más que una bolita de pelos adorable. Sigan con la curiosidad, amantes de los animales.